Tuni nisim 22 Lhamul kum 2026 nikho in jong Thadou thusoh a konin vannoi thusoh dangdang ho Thadou pao a ngailhahna nanei kit tau hite. Thusoh hin sima keima Vahsi. Union Education Manipur Dharmendra resign kibol hen Delhi a thilsoh toh kimatna neiya simlai ho chunga FIR kipankhum ho kinunglah doh hen ti demand ho jaona in memorandum khat MPCC in Governor henga apelut in ahi. Israel in ana ngaito jing Iron Beam chu lolhing tah in test abol chai tauvin, tun Iron Dome kitunna ho a mabana galmite bomb hung ding ho kapna din atungdoh pan tauvin ahi. Tua Iron Dome man pen u hi budget alen val in Israel defense budget nasatah in atongkha in hiche hi Iron Beam a kheldoh a paisa kiseng save doh tei ding hi Israel plan ahi. Tun Iron Beam kimang pan ding ahitan sum nasatah a save abol jou ding ahitai. Israel in defense chunga sum ana sen chu ijat ham ahuhdoh ding ahitan, sum le pai Israel economy ichan ham a khangtou be ding ahitai. Iron Dome a hi khatvei kapdoh a hi US dollar a tampi kikapdoh jou ahi. Ahin masanga Iron Dome chang khat chu 10,000 dollar hisap ahin, laser beam ahi khatvei kap ma S2 ham bou hiding ahitai. Hichu ahile Israel chun nasatah a sum asave doh thei ding ahitai. Israel datmo umna hi defense lampang hi thilha bang u ahi, vannoi jong apeichat bai thei ahi, ahin amaho hi Pathen gingte ahiuvin gal jong asat nom lou u ahin amaho nop le da a abol u ahi. Ti sanga hin aphajoi tia kilethuh jiu joh ahi. Tusun chun gal group bol group ni kikah NSCN-IM le ZUF cadres kikah a nasatah in Noney district muna kikaptona ume tin local mi ho a kon thulhut akimu in ahi. Hiche kikaptona hin akitongkha le amollim vang umpoi tin officially a ahin phong uve ahin, kikaptona vel lah u jong suhtheng ahi naipoi akiti. Authority a kon in ipi jeh a kikaptona um ham ti thuphong jong aum naipon ahi, aban thusoh nga jing ahi nalai in ahi akiti. Kamjong District Headquarter a kon District sojotna khat seh bou lampi a um Nambalok vadung chunga kisa Bailey Bridge lei Kuki thingnoi hidinga ginmo hon bomb apohkeh sah uvin asuse e tin Impact TV Manipur a kon kimu thusoh chun aseijin ahi. Hichan chu hi tunlhah a thusoh ngai jou, muntina Thadou thusoh ngai jouse nabonchauvin mangpha.